Chin National Day voi 76na Mizo Students Union General Headquarters hmingin chibai ka buk a che u. Light hi ek lutuk a, kan hma mi te pawh ka hmu thei reng reng lo mai, an hmel te pawh hi. Vawiin ni ah NGO coordination a kan thawhpui te pawh, stage aṭang chuan a hmuh theih reng reng lo mai a, pawi lo tur a ngai ang. Kan hmaah khanin kha Pi Rinmuani a rawn sawi a, a hawl kim hle mai a. MHIP kan president nen kan ṭhu dun a, eng nge maw kan sawi ve tak ang le, kan sawi tur zawng zawng a rawn sawi zo vek mai a kan ti a. Amaherawhchu, Pu Laldenga chungchangah State Day te, Chin National Day han ni bawk a, Zomi hnam ni a rawn ni tel vek mai bawk si a, khalh a rawn hawl kim lutuk a, sawi tur kan nei lo lutuk a. Amaherawhchu Mizo Students Union General Headquarters chuan thupui pakhat kan neih ve chu, ramin ri a nei a, hnam chuan ri a nei lo tih hi ka sawi nawn duh a ni. Thawkhat laiah khan inhnawhchhuah runpui a awm a. Mizoram chhung aṭangin kan nu leh pa te, kan ṭhian te ṭap chungin Ṭiau ralah kan inhnawtchhuak chho a, a hreawm kan ti. Chumi hnuah Mizo Students Union chuan, MSU chuan, Halkha ah, Halkha hi kan ti leh ṭhin a, Hakha zawk a ni ang chu. Hnam inzawmkhawmna program hmangin cultural program India in a phal lo a, Burma pawhin a phal hek lo. Mahse kan nei thei tlat. Chumi kan neih theihna atan chuan vawiin ni ah kan thawhpui Chin National Organization ah kan General Secretary Salai Thawng Thawng te, tin Myanmar Refugee Relief tiah hming kan han phuah chauhchap tak nawk nawk. Pu Vantea kan ti mai a, keini chuan chungte nen chuan kan han nei thei a. Zirlai a sang telin kan rawn chho a, program kan hmang thei a. Zanin hi sawi tur hi ka hre lo khawp mai a, eng ber hi nge ka sawi tur ang aw? Lawmthu hi tu tu te mawni group chuan a rawn sawi fo a. Amaherawhchu tunge maw hi lawm tur bik chuang le tih hi ngaihtuahna kan seng fo mai. 66 ah Mizoram a buai a, mi tam tak an tlan chho a, chung mi tam tak tlan chho te mi leh sa, chung mi tam tak tlan chho te tu leh fa te chu kan chhuk thla leh a. Burma sipai ho hi kan lo haw viau a nih chuan kan lo haw viau a ni mai a. Amaherawhchu helai ṭang pawn Burma sipai ṭang kan engemaw zah mai hi hei kan MOP hruaitute zanin rawn kal bawk a, an hre ṭeuhin ka ring. Chuvang chuan Mizo Students Union, MSU chuan lawmthu min hrilh fo hi a ṭul tawh lo tih hi kan sawi duh. Kan tih tur kan lo ti ve a ni mai. Chumi ni vang chuan kan thawhhona ah nikum January thla khan Myanmar Refugee Relief Committee te, Chin National Organization te nen ṭangkawpin Delhi ah Jantar Mantar hmunah khan exit permission kan unaute an duhduhna hmunah ram hrang hrangah an chhuah theihna tur atan Jantar Mantar hmunah peaceful protest kan lo zuk buatsaih a hi. Nikum September thla khan a hlawhtlinna a lo thleng a, tunah chuan Jantar Mantar-a kan peaceful protest avang khan kan unaute a keini ngei in ti zawk teh ang aw. Unaute in ti fo pawh hi a ṭul ber lo. Keimahni tana kan zuk sual chhuah kha a lo hlawhtling ta a. Chuvang chuan tun hunah chuan exit permission hi a lo hlawhtlin tak avangin khawi hmunah pawh kan kal thei ta. Aw, kut in beng duh chuan kut han beng leh teh ang. Sorkar thar a rawn piang a hei tunah kan Chief Minister Pu Lalduhoma a sorkar dawn tih kan hre lawk nge ni pawh kan hre lo, keini MSU hian kan General Conference nikum ami kha Thenzawl-ah a bial chhung ngeiah kan han hmang chho a, kan phur khawp mai. Ani pawhin a MLA fund aṭangin engemaw zah min han pe a, sial hial min talhsak a, MSU General Conference-a sial kan talh vawi khatna a ni hial ang. Chuta a sawi kan la hriat reng chu kan in unauna chi khat kan nihna nichin lawkah Pi Rinmuanin rawn sawi. A lang chiang em em mai a, chiang takin a sawi a. Tun dinhmunah pawh India sorkar in a border fencing leh kan free movement regime tihtawp min tumsakna chungchangah pawh tlang takin khami hunah khan a sawi nghal a, kei chuan ka remti dawn lo a ti a ni. Chu chu NGO te pawn kan bawhzui a, tunah hian hmanni ah kei pawh Zokhawthar-ah ka han tlan chho a, tlang taka kan sawi duh chu he India sorkar in a ka thusawi ngun takin lo ngaithla ula. He India sorkar in a border fencing tih a tum hi kan sorkar hian tlang takin a do dawn a ni tih hi zaninah hian ka sawisak ngam a ni. Mizo Students Union, MSU in a ram in ri a nei a, hnam in ri a nei lo kan han tina bakah physical border, physical fencing a awm tura hi kan remti lo hrim hrim a ni tih hi in hriat kan duh. Amaherawhchu thil sawi duh chutah chuan tlemte kan nei. Chin National Day kan han hman lai hian kan ram hi, Mizoram hi Zofate Jerusalem a nihna ang takin war zone-ah a chan kan remti lo tih hi min hriatsak ula kan duh. Tun hma khan Manipur lamah HPCD a lo ding ṭhin a. Kei hi Hmar pa ka ni a, kan Hmar unaute khan kan in talh an in ti mai ṭhin. Beraw tlangah ruang chhar kan nei ṭhin. Chutiang ang chu thleng lo sela kan duh. Mizoram hi India ram chhungah the most peaceful state tih hi keep up reng kan duh. Chuvang chuan nangni pawhin kan zinga tam tak hi chuan Burma ram hi a fel ni ah chuan min hawhsan kan ring. Khi lamah in le lo ṭha tam zawk pawh in nei ngei ang. Chuvang chuan min hawhchhohsan hi kan ring. Amaherawhchu sul hnuhliam min hnuchhiahsak lo ula ti hi kan duh a ni. Tunah hian in unaute kan ni a, theihpatawpin kan inpui a, kan unaute sual sipai in dona avanga kan ṭanpui cheu vangin National Intelligence Agency-ah ka hming a lang a ni ti hi. Chuvang chuan sul hnuhliam min hnuchhiah lo turin ka duh cheu. Nakinah kan minister in la rawn sawi anga, kan hlauhthawn chu in hawhchhoh ni ah hian khawlaiah kan tleirawl, kan tlangval ten kan sipaite tana kan lo ruahman ralthuamte hi awlsam takin an lo nei mai mai ang a. Aizawl khawpui chhung hi kan bazar te, tute emaw tual lenna atana, nuamtawlna atana an hman kan hlau ve tho tih hi min hriatsak hram rawh u. Ram a fel dawn, in ram a fel dawn, a haw chho turte tan a ni ka sawi. A awm nghet turte tan erawh chuan kan Mizoram sorkar hian kan Chief Minister ngeiin Mizo Students Union nena kan inhmuh nia a sawi chu, a awm nghet duhte tan chuan voter ID pawh hi kan siam mai ang a ti a ni. Nimahsela, awm nghet lo turte kha chuan min ngaihtuahsak tur chu Mizoram hi ralthuam khawvelah zalen taka ralthuam a lenna min siamsak lo hram turin kan ngen let cheu a ni. Tin, hei Chin National Organization hianin in duh phawt chuan Falamah pawh, khawi hmunah pawh Mizo Students Union tan chuanin office hmun tur kan lo pe ang chu min ti leh nghal a, kan lawm khawp mai. Aw, kha kha kan lawm hle mai ni. Tin, zaninah Chin National Day kan han hman takah chuan kan Chief Minister ṭawngkam kan hawh leh ang a. Khawvelah hian map hi chu map a nih chu a sap ṭawng takin a chak apiang ten an duh chin an humhalh mai, an rin mai. Chumi ang chiah chuan barh luih, tuk luih ramri British in a min lo siamsak tak Myanmar, Bangladesh, India chhungah hei hi tunah chuan Greater Mizoram tiin kan han kalpui ta a. Nangni mi engemaw zat pawhin puanzar khat hnuaia Zofate inrelbawlna hi in mumangah pawh a tel ve tih kan han hre ta a. Bangladesh-ah a thleng a, Manipur-ah a thleng a, Tripura-ah a thleng a. Chung zawng zawng thlen theihna chhan chu Myanmar, Burma kan unaute in chet nat em vang a ni, in lo huaisen em vang a ni tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan he Greater Mizoram hi a thlen theih lohna chhan tur hi pakhat mah a awm lo. Kan historian ṭhenkhat a ziak Amfal ten Mizo le Pawi ten lo indotir mai mai, hei hi a dik lo zia kan hre tawh. Nichinah kan thusoitu Pi Rinmuanin rawn soi tawh. Lusei le Pawi chu indo ang hmiang, Hmar le Thado pawh indo ang hmiang. Tunah chuan kan identity chu Mizo tih a lo ni tawh a. Chuvang chuan Mizoram tih kan lo nei ta a. India ram chhungah mahni ṭawnga state nei awm chhun kan ni. Nagaland tih hi sap ṭawng a ni. Meghalaya tih hi anmahni ṭawng a ni lo. Chuvang chuan Mizoram tih chhungah hian kan inrin lut thei a ni tih hi a chian tawh em avangin MSU chuan kan unaute kan tawrhna, thisen luanna, nunna kan channa aṭang hian puanzar khat hnuaiah hian kan lut thei a ni tih hi kan chiang tawh a ni. MRRC kan chairman Pu Vante nen Canada Embassy-ah kan han zuk lut a. Chumi ṭumah phei chuanin Mizoram puanzar khat hnuai kan awm thei dan tur, nangni nena puanzar khat hnuai kan awm dan tur, Falam le Halkha, Tahan nena puanzar khat hnuai kan awm dan tur kan han sawi chu, Canada Embassy-in an sawi chu, "It is not our concern," an ti. Mahse, keini chu kan concern kha a ni si a, kan sawi kha a ngai tlat si. Chuvang chuan, "Hawh u, i ngaihtuah ṭha leh teh ang u," tih kha kan han ngaihtuah ta a. Kan Chief Minister-in map, regional map, country map is drawn by the mightiest, a ti. A sap ṭawng takin, a chak chakin map hi chu an rin danglam mai a ti. Chuvang chuan keini kan hnam, keini kan chi, kan chi thlah hian Zofate map hi kan rin thei. Chin tih hi Kawl ho phuah a ni a. Kuki tih hi hmusittute phuah a ni a. Mizo tih pawh sap ho min phuahsak a ni a. Kan zavaia kan awmkhawm theihna tur hming hi a la piang chhuak ngei ngei dawn. Amaherawhchu vawiin niah chuan a ram him ber, kan himna hmunpui chu Zofate Jerusalem kan han tih hi chu Mizoram a ni tlat. Chuvang chuan hawh u, i ngaihtuah ṭha leh teh ang u aw. Engvai nge Myanmar-ah kan buai reng? Kan inlungrual lohna hi kan chingfel thei. Kan luangkhawm thei. Engvang nge Bangladesh-ah kan la buai reng? Engate Manipur-ah kan buai reng? Kan luangkhawm thei lawm. Hawh u, i luangkhawm ang u. Kan za hian Pathian hian, kan Pathian biak hian hnam khatah min siam hi a tum, min siam a, min ṭhendarhtu British pawh hi vawiin niah chuan inchhirin a awm tawh. Tam kan ngai, insuihkhawm kan ngai, insuihkhawm leh zai i rel ang u tih hi Hmar leh Paite tan a ni lo. Chin, Mizo, Kuki tan a siam a lo ni. Hawh u, i ngaihtuah tlang teh ang u. Tam kan ngaih em avang hian hei kan MHIP President zanin ah a lo kal a, inneih pawlh ang u, hnam dang i nei tawh lo ang u. Chin nu chuan Mizo pa nei sela, Mizo nu chuan Chin nei sela, Kuki nu chuan Mizo nei sela, Kuki nu chuan chin nei sela, kan han tam dan tur zia chu khawvelah hian ram kan siam ang. Chu kan ram tur chu i thlir khawm ang u tih hi. Hei, zaninah kan Revenue Minister khuallianah a ṭang leh nghal a, Mizoram hi chu zau takin kan siam thei ang tih hi ka sawi duh a ni. Ka lawm e.